Kardom pajir-iklo, piningve ilitum talk show on Sixth Schedule, ingdeng 148. Pini labangso angdeng along nangchetongdun akehai J I Kathar, IAS retired, Kardom. Lapen dothulang ilitum along akehai Sarkiri Rongphar. Kardom. Lapen ilitum along dothulang akehai Dipen Rongpi. Kardom. Lasi ilitum pini kachingki ponji athepi itum pho bak do, lasi kechengsi ilitum kachingki ponji abangke apor pen adipin pen ilitum la National Political Party lapen Regional Political Party labangso aphuthak si chingki ponpo. Jasemet pet itum la BTC Bodoland along la kopuson pensi la alanglitum padak politics kepathu ma halabangso alam pensi itum dak pacherappo. Lasi thihek pen ilitum kipudam abangke lahelo, itum methang charjaplo pulo tangte itum kachepetdunji ajakong do, lapen te high command aphan lapuson kaphere nangji lapuson alam ave. Lasi kedamtang angdeng along ta itum chingki ponlo. Pini meta puthot itum pale thumuchot kachingki ponji aphan bor-i ponpo. Lasi jasemet pen neli kechengsi akehai J I Kathar aphan charju ponpo. BTC along Hagrama Mohilary alangli pulo, Karbi Anglong lapen NC Hills asor neliphan ning oilak tahai. Athema neli ahok alam si puji pusi pulo. Ahok alam kaningje abang lalo, Karbi Anglong lapen NC Hills along abangke hala Delhi along kopi acheng ma kethip halaso angdi si kekandun dak abangke. Lasi, right. BJP le abang ta dak ke BJP si dun-urlo, Congress le abang ta Congress si dun-urlo. Te lapuson si mandet. Mo pine le vangthu sita dun, kaprek le vang sita pusi dun-urbom pulo itum abang. Lasi hala emethang ase abangke angtong abang levidet. Lasi laso aphuthak nangli pen nangtheji pik tha. Ahok alam lake neli aphrang pen ta ningjebomlo. Bang Bodo atum ke chethan aling pu aling punon. Nanglitum ajahak atum ke Boro atum aphan lang un-eji mene. Seta neli abangthu ke lang, kelang un-e pu ke asap ta avelo. Athema BTC pu ta hedi, la BTC, Bodoland Territorial Council pu kedo aphrang ke BAC pusi kedo. Bodoland Autonomous Council pusi kedo. Hala abangke Sixth Schedule pen kali. La Bodoland Autonomous Council kedo tik ahut si neli hadak DC akam keklem. Lapen kachar la BTC kedopo pu ahut, kachingki damji, talks kedamji ahut, neli pen meeting do la a-leader atum an. Non SK Basumatary, SK Basumatary, oh, pusi Thiari. Pu. Thiari. Basumatary pu kepu. Alangli MP batai kethom lo kedodun ningkan 15. Lapen ke Hagrama li Urkhao Brahma. Alangli ta Rajya Sabha MP. Lapen ke halabangso ahut arlo kedodun atum ta hedi meeting along nangdun. Neli hala dak DC kedo-un ahut neli DC ahisap si neli meeting ha, DC ahisap kali, personally si neli meeting hangdet. Alanglitum neliphan nangchehok-o neli hadak kedo apot, amatsi neli si meeting hangdet. Lasi hadak pulo je BAC pulote a-territory ave, a-boundary ave. Ahoi ave. Ahoi ave. Lapusi ahoi do nangji pusi neli si kepudun territory pu alamthe abang dovek nangji puji. Lasi alanglitum ta chekroilo lapen haladak talks kedo-un ahut seta India government lapen Assam government atum kroikrepik pu la territory pu ahoi kedo alam asap ta ningjeri pu. Seta neliphan telephone nanglo kopulo ma sir, latum ke asap ta kroikreji pu amat neli ta pulo nangtum ta asap ta kroikredet non pu kepudun. Amatsi alanglitum ta asap ta kroikredet, amatsi la territory pu alamthe abangke bidun longloklo. Lapu. Anke non kemethu alam nangkele abangke, bang chethan aling seta BPF pusi kedo. Boro People's Front pusi kedo. Anut kaprek atum kali. Amethang Boro pu ya. Boro amonit atum aphan pu. Halatum ke pu haidet. Jadi, pu haidet. Pu haidet. Boro amonit atum aphan. Halatum ke BTC area abinong ke Boro atum 34% ve, 34% pulote bang pharo angbong pen Boro ke bang 34 ve. Lapu chot anat. Seta alanglitum ke amethang aphan kacheraiji pu kabor-i pen apot alanglitum pherere-det si alanglitum BPF party ta seng haidet lapen amethang atum aphan lake pu thip haidet. Thip haidet. Non ke-un-e, alangli si Hagrama alangli, Hagrama kehai kaningje ke ahok alam lake ilitum ning ke-oi nangji, ning kethi nangji ta ave pusi neli matha. Neli thu ke ning oi-e, ning thithe lake. Ahok ta thek ta theklor. Thek ta theklor ke mati di. Ilitum Congress vanglo, Congress dunpaklo, ladak ruling party atum, lapen ke BJP vanglo, BJP dunpaklo, lapen ahut isi AGP vanglo, AGP dunpaklo, lapu mati di. Neli dak secretary kedo-un ahut ke AGP sorkar ke halaso ahut. Council ta AGP ke, lapu ya. BJP abang ta kali, Congress ta kali, AGP. Hala bang alongsi dun ru amethang ke, amethang akeng pen ke ilitum asap ta charjap haihe. Seta Sixth Schedule ke ilitum aphan charjap hai not pusi nangpi, ajakong nangpi-etlo anta, constitution pen nangpi. Lapot lake ilitum therak meme alam lo. Non Hagrama Mohilary akehai aphan ilitum choro nangji, Boro atum aphan choro nangji. Hagrama Mohilary akehai non kesung ke lata ningje thudet nangji, athema mo ke neli ako aphi te ne thudetji mene. Alangli kesung ke hala alanglitum agreement kasohi along. Hala tang MOU, MOS pu leke pu ta kali mayong hala ke Boro agreement pu mayong hala tang ke kipu pu. BTC Accord. Accord pu, BTC Accord pusi kipu, Accord pusi kipu. Halaso Accord along, Boro, Hagrama BLT atum aphan alanglitum criminal case abang ke drop redet lahelo. Latum review thubom nangji pu hala dak ketok dokok. Amatsi komat ma ruling party kevang, alanglitum a party amat le dunjuije seta, halatum athu chingbedun nangkok titi alanglitum. Athe chingbedunde te alanglitum aphan case pephobatji mene. Pephobatji. Ya. Athe ke te ha, bengji mene kalite phasi nangpiji pu alam ta ningjeji mene lapu. Amatsi alanglitum chingbedun nangkok titi lahelo lasi non, la non neli kaningje damdet athe ke ilitum angbong ta talks kedo atum do mati. Lasi laso ke, laso clause abang jongsi dokok lote mo alanglitum ta asap ta aning, independently, mane, emethang aning kehang ateng pen pu ke charjap un-elo alanglitum. Alanglitum aphan nangtum son son kapithi do ke, son son ke kaheno do ke pupo anke nangtum a case ako hode, for example, BJP jongsi sorkar dover ponte BJP along dunde te nangtum hala monit kapithi a case, criminal case ako pereng thun ing kogi lapu je. Arlo kedo atum non talks le dam seta mo chetok phola det ra chetokdundet te laso a criminal case pe abang pedokok lote mo aphi ta ilitum sung-i. Muthe Hagrama atum abang ke ako choro thu nangji chethan aling seta abang BPF pu Boro aphan pu abang chiputhip alanglitum ke. Kalang, kalang. Lasi alangli ta nangpulo ke di. Tuwi ta itum chethanlo. Karbi Anglong pen Dima Hasao a politics, political party asong japo atum ke aning oilak tahai seta, National Party kevang alingsi hidunjui, hidunjui titi. Lason abang ke high command alam arjunang arat titi. Kalang. Kalang. Si laso alam abang anuttin ta ining chibirem nang lagi. Kalang. Le hala Hagrama lason nangpudet pule itum ning ke-oi nangji alam. Kedo-an, public ilitum, muluk an laso alam ke, Karbi amuluk, Inglong aso amuluk atum an ke chini lep. Chini lep na. Aning arlo chibi peme nangji labang ke. Lam kejoi putin nang ne. Lam kejoi kalilo lake. Ahokpet alam ke ili patu ni dei mati. Patu ni. Ahokpet alam ke bang aphan chobai dia seta ili ke phobomlo. Phobomlo, kalang. Phobatlo, lasi lake ke pho ke itum chepatu ni lake phobomlo. Lasi laso aphuthak, non Karbi Anglong alam chethan nang ilitum. Karbi Anglong alam tame ilitum dak regional party jongsi ilitum dak arjap thiplo. Arjap thiplo pulo tangte national political party along abang ke itum dak abang ke chepet longpo. To chepet haipo. Athema high command pu itum, high command ke dak masi dokoklo. Dak masi dokok. Ilitum methang masi high command lo. Kalang. Ilitum pima ning kehang. Ilitum pima ning kehang abang ke dak abang ke itum jakong abang chepharang longpo. Laso alam abang. Kroidunde de jibo alam ya. Alam si alam. Alanglitum lo government ba poisa ta la alanglitum ta ingkir chek khangjang un-edetji le. Un-edetji. Lake constitution alongsi do ke. Kalang, kalang. La klem ta longle ti. Central government ta ako klem ta klemkle. Klem ta klemkle de ti ba. Itum jongsi illegal akam klemklepin pulote lake. Lalo. Sungsedeji ke. Sungsedeji. Kalang Bodoland along ta bang longbomlo ke la. Longbomlo. Ako komane state government atum si nangkangkir pulo tangte central government atum he. Mo aphi adai ne ji ke la. Hala, kalang. Adhu si hala Hiteswar Saikia la pu nangklemlo le. Council nangpri phun dolo mati dhu si. Kalang la. A corruption a case pen nangpabon ma. Seta bang aphi bang ke ingsai thu era mar bang ke chokche bang holo Hiteswar Saikia atum nang mati. Lasi adai ta chitu nanglo bo. Kalang. Seta ilitum laso aphuthak chethanponlo, lapen te chethanponthu bom nang laso aphuthak ilitum arat along labangso alam lele tik abang ke lake chethanponbompo, laso aphuthak abang ke. Lasi non athepi hini abang ke ilitum non penang adim ilitum theklonglo, longle alam ke. Longle alam ke dopik hangjang. Kedopik apot he abang ke lapulo, kethekdam long hau ladak adim aklong longle damrok pen ladak ahemphu atum pen longle hemphu atum pen kachingki pen kelong alamthe pulo tangte Karbi atum longle kave kali kedo atum ta dopiklo. Hala dopik longle ta do-opo atum abang ke labang ke isi akasiksak ta do choko. Alongle abang ke chibihu bo amat. Amethang tiki kepo ha hong pensi monit vanpo, daksi patikipo, padopo, apiso aso kadokave dak ahem pachikimpo, dak padopin. Lapuson theklongpiklo. Amatsi la adhi paikas tangho pine lason lapuson amen pen longle kapatiki. Labangso asai abang keklem ajoine longle penang ingbo laso aphuthak nangli ningje tha. La longle patiki mane hadi, la longle patiki bo la methang tiki kedo tik do mati. Longle dolo methang tiki kedo tik. Lake ol, la dak wali. Dong Karbi Anglong lo masi jumpur. Dak sok, la hidi sok paklem dak pudak tha. Lapu havar ke hat borpi longle ke ong cholo. Lapen ho lapu Amreng bithe dan bithe ong ta lapu. Han nok patiki ta longka lo ma miya si pado thu. Hem ta kekim pithu pule, arleng si che kepithu pule. La. Oh, lapu ke. Koka atum arai ta. Oh, la. Koka bithe bitha lapen la, thanang solong bithe bitha ta he. Hala ahoi nangkepet la le kaprek lo. Seta la non kedotang alongle ta Karbi atum abang ke mane ahok alam hedi. Penang atum ke pusi mane amethang kam klemkle ma pusi chepadoi ta do non ta. Anke lahai bondhok pipo, paikas pipo lapen ke molas abang ha chepadoi chot. Methang tiki kepo rai krim. Rai krim. Ason ya. Dopik lo. Mane, ako jo ningje thudetlo. Neli ke khit katiki akam abang ke ning dok-o po jo, oso ko pensi katiki akam keklem. Lasi katiki akam ke ning dok-o. Lasi Karbi atum kopi apotsi tiki thekthedetlo ma. Isi alam dak itum tebok het adim lo. Adim abang ke ne pudam ingtungtedetlo no amat ke. Eta longle abang ke cherai huplo. Amat la bonghom ke-e, thengthe ke-e, ko lama behendi ke-e, la kadokave pu amat Bongali atum si papeklem thu la. Alanglitum ke bhari asonsi, bhari akethe asonsi landlord ason. Mane longle jomidar ason pinchong thusi, cheplang thusi, bonghom chorung dam thupo, bonglang chorung dam thupo lasonsi vithu. Amethang nangklemkledet. Klemkle. Anke hala kheti keklemvek abang, Bongali atum ke abang business keklem pu ansi la Guwahati bethe, dak Diphu bethe ne nangkasolon tirthu kring hadak pensi lapu. Alongle ke Karbi alongle. La borlang lasi kopusi lason ke cheplanglo ma neli ke. Kopisi kaselet ma pu abang matha meme. Ako alanglitum pulo je netum ke halatum ason kheti ta klemdun thekthe pu. Kopi adovai si pi ma ta chinine pu. Sa adovai kipi nangji, pi nangne ta agriculture office pensi bang than-etpo ke. Kalang. Gram Sevok dolo ke, extension officer dolo ke, agriculture extension officer pu block office along do. Lapen ke Gram Sevok, Gram Sevika atum ke latum akam lo lake. Agriculture pen. Agriculture office pen, block office pen dolo latum aphan hangpondet ta melo. Lapen jongsi klem ingtung kethekthe binong kaselet ap ke kali pu asonte hedi. Alanglitum officer atum aphan training nangpitha pura hangpondet ta me lapu yang neli kamatha ke. Kalang. Lasi kosonsi ilitum la longle kacherai ma. Longle kacherai pura hemso kimchok amat amonit hadak dothuthedet pulote lake ale avelo lake. Ale avelo. Law along kipu ke, ningkan 12 angbong jongsi labangso alongle katiki abang tikiverlo, inutvet si tikiverlo pulo tangte lake automatic si hedi, automatic mane, ason kaprek pupe pinsi lapu amatsi hala katikiver abang si alongle ahemphu cheplangdetji. Lapu amatsi. Son alo do. Son aron do labang ke. Lake phere thu meme lo de. Phere meme lake. Anke non ke Karbi Anglong ke lasonsi ong muna ke. Ningkan 12 pu. Hala dhu si, hala social media along kethe tha ta. La ilitum aphan ke counter dun na dhek dun do he. Oi. Longle ave, jara ave, unit si netum ke tiki ektheta lo he pu alam he. Oi. Nangtum longle pi thai ma yat ma pu. La enquiry la lo longle kave kali. Longle do ki. Longle do hidi do, longle do, longle do. Di sitame tiki ke. Bang masi pacheklem thu mati. Oi. Si lahai ke methang methang si chepalos pura. Arnisi het hala Rituraj Bora pine ilitum Karbi abirudhe kaningje. Karbi abirudhe puta kali he abinong ke. Itum aphan nangputot lo he, seta lake itum amonit atum si kaselet varet ke. Correct. Alanglitum pulo, amonit atum selet pikpak pu hadak kaningje le halatum he. Non ta ong-e atum si klemchot ti, sai ke, ahok alam, sai tiki ke di. Mane itum amonit atum ke he, ahok alam. Non ta dang ningje det pulo non te, aphan alam selet duk tahai meme, seta ahok alam ke la de. Ne Karbi atum thengthe e thekthedet labang le ne manghu meme nai lo. Mane la ingjar komantu aningkan pen lo le ta thengthe ke-e kacharli le ho. Amat bang neli thengthe pa pe-e lo, neli biri alo. Bang la kobi pe ne amu le kapari ason hedi. Lasonsi bang pari thurong ti. Kopu jamo aphi si katerekji pu ason ke kopu mati. Thengthe katerek ke rengre lake. Rengre lake penang minung ke lake. Isi alam he. Anke pe-e thulo, group atum man pe-e thulo bang longvet si mukep ke-e thu kopusi. Amat bang non ke ahok ta avedet lo, mesa mesi. Non aphi neli ke-e thu, ne methang ke-e thu abang pote non rong mesen dolang lake, ahom doji arhom labang ke. Sai katiki ta do. Isi alam hedi, hidi longle klem un-e, ba klem chepaduk un-e pusitame hedi. Eve chupur klem ingtungte pulo tangte hedi. Mane whole long lasting asai tiki dame. Isi alam dry land horticulture. Dak lisu thesere ke-e, lisu thare ke-e he. Lake dry land horticulture pulo. Lake permanent lo lake. Oh, lake aningkanvang le tiki nangver ipo kam. Neli la thengthe ke-e alam kepudam varat athe ke di ajahak atum nangnek thuji mene, ai somani thengthe aning dokpik pu ya di. Ningkan isi batai isi thija isi si bak thonam nangji pura ningje thurong ji mene. Seta hedi neli America kedo un ho. De neli inutvet kali. Neli do, Anderson Tokbi do, lapen Bijoy Teron do, alanglitum aphan arju tame non ta. Nelitum Sioux Falls pu adim pen kedam ham Missouri an kedam. Kilometer 109, kali miles abang, kilometer ta kali. 197 miles. Lake more than 300 kilometers. Kilometers. Mati di. 350 kilometers bak doji. Arvi ar-e thengthe si partu ai le ponsi. Lapen ha hithi along ta daily bazaar do hadak ta. Daily bazaar along ta tractor pen thengthe ha aling hedi ha angkur along rotpet si hedi angkur adung rotpet si arong pen pensi ha hithi along kevan titi. Lapen hadak si kejor. An pen nelitum an kecho along lason Karbi atum pupu, Assamese atum pupu abati pupu hedi. La bati along thengthe ke-up, kaharlik tang thengthe ke-up, kaita nangbokdun chomji. Abati pen nangpiji. Hardung sisi. America ta lapu, lapen Israel along ta lapu. Lasi thengthe ke-e ke Karbi atum therak nangne pusi neli matha. Ako jongsi son therak nangji Donald Trump ta therakpik nangji ya. Lapen hala Netanyahu ta he. Therakpik nangji bang therakredet ke. Kalang. Katherak nangji alam kali lake. Si kachingthur pulo tangte lahai helo, lahai keklem hedi, lahai keklem mane chepaduk krim kan lahai keklem lo kachingthur. La ingjar phoi ke lake kachingthur kali ke sa. Kali te. Kai ma ingjar phoi pu bang lake kachingthur. Thekthe pu bang e kopu ma, neli ke. Wa non ke ethek muchot muchot nangpo, kalang anke lo. Non si ke ethekthe pu bang ke ilitum ko backward ban ke aphi kachirui thu cheplangdet lo pu ya. Anke non ke demand ta non ke thethupiklo mati. Chethan chethan ma ne thurok lo, amatsi abinong et alam bang ke akechokche mate kamatha kachelar nangji pu puta dolo pusi neli kematha damlo he. Athema ilitum arat along ta katiki bang ke ke-o. Mate ari chirunglo, tiki kelo pu lapuson atum abang ke theklong jailo. Ilitum arong pen amat tebok terai pen ta theklong bomlo. Lasi lapuson methang arong pen ta lapuson dolo pulo tangte along kaprek arong ta dolo pusi neli mathalo. Athema non abang ke ephrang abang ke katiki abang ke o bomlo lapen te ilitum abang ke alongle abang ke dolang apot jo, hala hong pensi itum chevan bom asi darang pui huplo. Lasi amat lapuson keklem pen akesung kopima alam abang ke, hala dak pen mo chethanlo, adi paika su paklem bompo, dak klem bompo, aningkan ningkan do bompo, mo abang ke ahemphu amatsi laso alongle chelongdunde titi. Anke court along a-case pondetpo, untik partingpo, anke laso alongle chelongle rek lapuson ta dopiklo. Dolo. Non ta chedan bom lason a-case dolang, hadak nelitum pen tebok terai atum ta dolang lapuson a-case. Lasi ilitum lapuson, neli pudai pu alam abang ke neli methang jongjong tiki ke tiki vek nangpo ilitum. Methang alongle along abang ke. Ilile un-e pusitame ilitum kaprek aphan itum hang nangpo methang angbong si. Karbi atum Karbi angbong. Atum aphan ba chehang. Inglong aso angbong. Kalang. Laphan chehangsi itum abang patiki nangpo. Lapen emethang amun itum si tiki abang ave pulo, pulo tangte isi damsi neli pudamlo. Jota tiki kedet pusitame hong pen kevan nang, kevan nangji akenang masi avelo. Nangnelo labang ke. Labang ilitum abang ington nangpo, laso aputhak abang ke arong tin along ta arong asar atum chepangtangsi laso aputhak abang ke chingvai nangpo, arong tin ta cheparai thip. Lapusonsi kemeji pusi neli mathalo. Nangli kaningje alam pale damroklo, neli nangthan thulang. Laso alam aputhaklo. Arnisi hetlang neli dak Diphu vangve aphrang aphrang, nithom aphrang lo. Nelitum arong adung lo. Phuloni ala Kania Bey arong asor. Alanglitum alongle ke halapu Borbil anat Rengreng Jharoni pu arong do. Dimasa arong pen la adung ke la adung arai an ke Bengali arong saide la Dimasa atum arong do lapen pu athak ke Karbi atum ta arong do. Amat halatum, alanglitum apo kedo un ahut abang ke laso alongle abang dolo Bengali aphansi bondhok pidetlo. Bondhok pidetlo amat laso angbong kesar abang ke apo abang ke chevoijuilo. Chevoijui pen ke apunu ke dolang. Apunu dokok lang pusi apo akorte ke apunu lo lasi apunu si ketheklo. Hala asopo atum le do pusita. Amatsi apunu abang ta tangka pini cho-en dambomlo, non abang ke ningkan 20 bak leroklo laso alongle pusonsi. Amatsi non abang ke Bengali atumsi cherai thiplo. Amat sopo atum abang ke chiri 12 alongle non anta chelongledetlo lasi. Laso aputhak neliphansi nangpulo, nangli nangrapdun tha-ong, laso alongle kechepalongji aphan pu lasi neli non anta rapdun thekthelang. Lasi lason thakthak alam ke ladak non neli nangkethan alam chot kali. Karbi Anglong la Inglong aso atum along kaprek kaprek ta dopiklang. Plengsetlo, plengsetlo. Lasi anuttin ta labangso pen kachepajokji aphan ke non pen ke kachere ke kenangsotlo lapen kachingthang lok alongle anta kopusonsi ilitum kapajok pidun thekji ma. Labang ilitum bidi kiri ke kenangsotlo. Neliphan ta kedamtang anta phobomlo. Nang kopulo ephansi ekapa phere thu ason. Sar nelongle ke son do. Nangli le nanglangdunde te neli ke bang akhei aphan jordetpo. Puyo nangthan thu. Nang apa phere thu. Anke abidi ave neta langdun nangkoklo. Na langdundetlo, sok abang longji ma longle ma pu thekthedetlo, seta lang abang langdundetlo, sonsi langdun nangkok titi. Anke non neli aningke pon dak Karbi Anglong nangkelutdun chok ke 2011 aningkan pen nanglutdun chokchot an ha. Anke lapu-an a-case longdun-olo neli ta lasi. Ahok alam lason nangte dopik kangjangji Karbi Anglong ke lasi. Dopik, dopik. La rong aso risomar okarjang atumsi labang thurpak nangji pu neli amatha. Kheti keklem thu abang thurpak nangji pusi neli amatha. Kalang. Itum kachepaduk pulo tangte ilitum katiki along ta cherapdun nangpo, lapen kacharli along ta ansose si chepaduk nangpo. Kachepaduk pulo tangte asitina hin ta ilitum si klem nangkokpo. Athema non laso alam itum ardi pi nangkok athe abangke det longri kacheraikom pulo tangte lahenlo alam abangke. Katiki itum ta tirkring nangji, kacharli itum ta tirkring nangji. Jasemet pen ilitum abangke. Ason tin along ta methang cheparideng thip. Kalang. Lahenlo. Det kacheraiji te, pu hala Sanskrit akitap along ta tok. Det kacheraiji te kheti keklem, sai katiki, lapen ke eson abangke dukan kedo pu lason ni. Athema Sai katiki pulote longle athaksi alang ingni thipji mati ho. Komat lo kethipo, thi un-elo lake, lapu jo. Lasi non ilitum alongle ta bang aphan patiki lote bang si nangni thipji ke. Jong hele nang apatta ke ne tiko pu bom seta amonit ke bang pinak mati. Lake ilitum adet ke cherai un-elo son lote. Emethang kheti klemvek nangji. Lapen hala dukan kedo ta longle athaksi ingni thipji mati. Kalang. Alongle ke nang jong he nangthipon un-elo lason ke. Kalang, kalang. Ta la hedi sai katiki ale ave tangho lapen ke la business keklem ale ave tangho pu lake bang hala kengsang aso atum he. Ephan aning nangpadon chot hedi. Kalang. Athe ili jongsi ako dukan dodun thukok pu atum ahormu nangnedet pu ke. Kalang. Ako kalang. Sai katiki ke ili jongsi lutchok lo ta atum longle longledet pu. Neliphan inut ariso nang-arju. Laso aphan. Ne inut ariso nang-arju dei. Kopi apotsi thengthe kati-e ke-e nangpo puti. Neliphan arju. Ilitum thengthe ke-e lote hala Bongali Bihari atum kopilo kopiloma kanahokpo pujo. Nangkarju. Ahong ne arjuveklo, dak Diphu ho. Inut ariso lo thekser abang. Kopilo alanglitum kanahokpo. Ale joike alam lo. Nang jongsi thengthe cho, aduk tok ra, thengthe aduk ta cho, cornflakes selam, a machine selam ra, a factory selam ra, thengthe si chochot pulo tangte, nang methang ke-e apot, nang methang ke kaselam a cornflakes pulote, nang hala bang a packet kejor, a chana pi neke namnedet pu mati. Kalang, kalang. Anke latum ke kanahokji ke, poisa kelongleji ke halatum lo le. Kalang. Lasi itum aphan ke, lahei ke chori puloksi ipa ekipu thuthu lo, lahei ke thesere pule keputhu. Thengthe aphansi thesere pu abang ke na America ke thesere kali, lasi kecho abinong a-an lo, hala dak abang ke. Israel ta lo, lahelo kecho. Amatsi non longle aphuthak si itum chethanlo pusi non longle pen kacherap lok dak asai hem alam itum chethanpon thunang, labang ke ARO office mate asai hem. Lasi rong along neli lapuson longle ala apatta kelongle atum, longle alo kelongle atum chingrum, chingrum, chingrum si tangka pu chirung, chirung si ARO office along atum kedam kehelak theklong long lapuson. Lasi lapen ajahak atum amethang alongle along komatne hong pen kevang atum. Ha hong pen kevang atum dak cherai pidet lapuson ta dodo apot ARO office dampo, laso alongle nangpundun ra nelitum aphan nangrapdun tha pu kachiningri dam atum ta tangka pining dak. Pining. Lapuson lapu-an akesung. Patta kachoselamji aphan ilitum methang a-Karbi atum tangka maha kave ajoine. Ha rong athema ilitum along revenue office ilitum along ke la phlivet. Anke ilitum hapu West Karbi Anglong lake hapu ladak elongvet. Si ha achar achar pen si kevang si dak li dam neng. Anke kevang unverji dak li. Lapen te ha ladak asai hem longle, la ARO asai hem longle monit kedover lapuson ta kali keklem dam atum. Vang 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 ave lapuson ta dopik. Amatsi longle apatta kachelongle atum dopiklo. Dopik. Lasi laso kesung aphuthak atum chethanpon sinang po. Neli kachini ke lake, neli si ako ningje tu pangcheng thulelo jo. Longle alam pulote ACS officer klemdet, IAS officer klemdet ke longle ahemphu akam lok si keklemlo. Lasi ako non si Sixth Schedule pulote longle helo abinong lo. Longle apotsi Sixth Schedule keman-ilo. Alongle itum Karbi Anglong aso Karbi atum angbong kapedover nangji pulote grassroot level keklem nangji ke mondol atum lake. Mondol atum. Lapen SK atum. Lapen ARO atum, ASO atum, latum helo. Alanglitum longle ketheklong pen komatlo lake, alongle pu alam amethang lot mondol atum, amethang alot angbong. Jongsi komat alongle lo pu arju a-right dolo alanglitum ajakong dolo. Laso along ingkok vang, thangta kheti klemkle lang jok ta ave, komat alongle lo, karju alongle do. Ako jongsi bang akhei si dak dorong pulo tangte, lata karju ajakong dolo. Lapen jongsi bang akhei si dorong pulo tangte, alanglitum report piphit nangpo. Je lake Sixth Schedule alongle pinak, seta kangni ke Bongali pinak, Bihari pinak, company akhei si ingni rong dak ke. La apot laso alongle ke Karbi Anglong aso atum kachelong thuvekji aphan klem serak nangji, order pi serak thu eviction nangji pusi hedi. Mondol si ketok cheng nangji abang. Lake. Mondol lo ketok cheng nangji abang. Ingdeng isi pen mate. Ingdeng isi ang a grassroot level lo. Hala aklong si hedi. Nangkeklem nangji abang lo mondol helo. Alangli helo ketok nangji abang lo. Mondol si report pi nangji ARO aphan. Lapen ARO ta lata alangli ta hala a map ke alangli along ta dokok amat titi. Kalang. ARO chinilo, ASO chinilo. Alangli ta arjuhor nangji. Laso alongle komatlo, laso alongle komatlo. Lake, Sixth Schedule alongle dei. Tribal area, paragraph 20 pen, tribal area dei. Komatlo dak kedo non pu ARO, ASO atum si karju nangji. Lapen EM, revenue in charge EM, CEM atum ke lake aning, chiklo ajon abang si lake report hang nangji, progress report hang nangji, komat amondol si ko-an eviction keklemji aphan order van thek, proposal van theklo ma. Nelitum plain district ke, patta kipi ko-anlo pu chiklo ajon abang, achiklo ajon abang si nelitum report hang DC atum. Ko-anlo patta kepitang. Pi serak nangji. Yo. Lapen hala dak ke patta kipiji aphan ta sika pho an tame. Dak ke, plain district ke sika pho. Sika pho. Non ke kalilo mene stan neli hadak kedo-un ke, la Sarat Chandra Sinha si, Chief Minister kedo ahut si la kepithik sika pho an tame. Miyadi patta kelongji aphan. Non abang ke ladak abang ke sungpik. Sungpik, ladak. Athe, nangli puitha. Ladak abang ke patta kechoselamji pulote aphrangsi nangli, ARO asai hem along. ARO asai hem along abang ke hala dak ke, kopulo kepupo. Mondol atum angbong hedi, la mo pen ipu amethang alot angbong, mondol along si damji mati. Mojadar along si damji. Halaso amondol amojadar atum lapu pen lapu kaparting tot ilong pen ilong lapu tangka kachuri aphan he. Lapu kaparting tot ansi halatum abang ke, alongle ahemphu vek atum abang ke milidet titi. Latum kedam kevangji aphan na, amethang kerengji aphan anta ka, Kesung. Kesung. Seta, Diphu la kevang akhoros ta ave. Ave. Diphu, Phuloni le dam, Siloni an le dam, Tongkam kam le dam seta he. Heloving ving mati latum. Heloving. Non son Phuloni circle along ke harong mongve pen vang nangji pulote. Ke, kahelo so kali kahelo so lake. Kali. Lason thakthak si along kaprek kaprek a-circle sitame lasonlo. Kalang. Phuloni circle ke neli hem adung pule puta joklo. Kalang. Neli, mondol atum kopuson si keklem ma, angton pen amondol kalidet tahai mene, sitame ke-ongdung amondol ke lasonsi klemlo. Latum hedi, patta keklemji aphan komat ma tangka ke-ong, hala aphansi klem pichotji. Kalang. Lason. Lapen latum, kachinidun ateng pulo tangte, ili kethekdun long ateng pulo tangte, latum kacharjuju amethang la, employees atum hijan kacharju. Nangli pini ko-anlo kelong. Hajira kelong. Lasonsi kacharjuju. Laso hajira abangke nangli mathatha, la circle office along, boreng keklem atum aphan arni kangsam lote government atum, hajira piphit titi ma. People atum lason charjude. La patta kaselam amen pen pini ko-anlo nangli kelong ke lasi kacharjulo. Lasi kacharjulo, pini ke. Alam abangke. Adormoha kali anta la. Adormoha kali. Adormoha abang kali. Konat ne pen kelong abang. Kangsipdun abanglo. Kangsipdun. Ilitum, bang aphan ne keputot puta kali hedi, lathu ke theklor alam non ta Diphu, circle office damlote Karbi ba Inglong aso apar ke bang amonit ong munak titi. Ong munak. Hala longle ke longle atum hedi. Longle ta application na chopidun ajakong ave. Halatum ong munak titi ta. Arnisi neli ta dolo, pusar ta dolo, nelitum damlo, laso ahut abangke, hala abangke la sari ke-i jang noi nai atumsi pu arum, kangni ta ingni pameme latum he. ARO angdeng kelutji lason alongsi latum pu arumsi kaphajong ate besi ka ARO aphan kachongho. Ilitum kedam yan ta pu kachere konang. Kalang. Manghu meme alam lo. Meme. Longle aphuthak alam along ke, dak ke Karbi lapen Inglong aso atumsi damchot adim lo. Oi, oi. Theklor alam lo. Sixth Schedule area ke. Meghalaya, Inglong. Meghalaya dam, Meghalaya punon, Nagaland punon, ba Arunachal Pradesh punon hedi. Na, ilitum langdamlo punon te he. La ARO office along punon, yan punon bo ke hedi. Non ason athak angtan aso atumsi kedam puke dam asi longle ti. Shillong hala, kachingki dang ya philong, Shillong hala council office lang amon jo. Oi. Keche puke inut ta theklongle hadak. Isi Karbi Anglong arlo ke mane na parlin do ma. Ako kopusi patta kelong aret ma lahelo ne ke. Khasi Hills Autonomous District Council along ke neli methang ta lutdam choklo, theklongle hadak ke. Lapen hadak District Council Court pu ta adung amanlo ke do. Council along masi kimpon philo. A court along ta bang akhei ave. Court along ta bang akhei ave. Kedam aphan ta. Chomang anak helo. Akeng kam na chejor ahe bang akhei atum la-an. Hadak ke Karbi atum ke damthu long, hadak abang ke Karbi pen choma. Lahai atum ke damthu long. Shillong ke. Wala, Ri Bhoi along ke Karbi Council along ke. Patta along di, Autonomous Council along. Apa ya? Ahormu abang ke nanglangri, vangri pu aphan abang kali. Kali. The alam abang non abang ke hadak alanglitum ke sai aphansi kedam pinang ma kedam. Non ARO asai hem along kedam, pulotangte longle alam aphansi kedamlo, kelong nangji aphansi. Te, mo pen pubomlo ke di. Aphong kejokdunji aphan ta ajakong avelo. Longle ke right ave. Avelo. Ilitumsi longchot nangpo. Ante kopusi ilitum pen anparta hala hong pen kevang atumsi keplengset lonte. Pini kechokche dolo. Keche atum hadak pleng tuset, tuset. Theklor lake kechokche. Theklor alam lo itum charjuvek nangji alam abang ke lasi pini pen alam itum charjuje pulotangte lake apor ke pusi ta bompo. Mondol atum ARO atum pukok tame, nangtum ke Scheduled Tribe kalidet ke dak vang nangne pusi kipuji ajakong do abinong ke. Meghalaya, Nagaland nangji bangso si pule. Seta la longle apatta kipi, RTI pen laso a-report hanglo. Kadokave la longphli a-circle pen kelong, elong a-circle pensi longlo, Phuloni circle pen. Haladak pen kelong abang ke nangli thekthu longji. Ladak Bengali mate la keche aso aphan longle kipi amen ongthu nailo. Ongthu nailo. Lasi Das, Majumdar, Namasudra pusi ongre, ongre, ongre lo. Konane elong bak Karbi amen dodunkokpo, konane elong bak Dimasa amen dodunkokpo. Dak Diphu abang ke netum hanglo he. Amat alanglitum abang nangpipedet. Amat nangpiji te pu, akhoros nangji pu lakh phli pu mayong ada pu. Ai lakh phli ke chokhorosji si la, lakh phli pu amat lakh ko-an ma. Lakh ke sose seta ne ning do. Lakh ni bon. Lakh ni lo ne pi ne. Pu an akhoros nangpi nangji pu. Akhoros mane hala kagos pi ne aphan pu tamo. Anke na puson ke netum ajakong avedet amat netum chu-en haihedetlo. Abinong ke alanglitum ke akejoi si nangpidet nangpo. Nangpidet nangpo. Komarli pe Karbi atum aphan akam lo, inglong aso aphan akam lo ke do kono no pusi nangpu nangpo he. Akejoi amat pusi seta, hala RTI Act along aron dokok apot anam ko-an ma kenangji abang nanghang melo seta. Kopusi la lakh ni lerok ma la. La. Longle ari, patta kipi amen. Arthat, arthat o-eji lagi. Ako, nangpi, nang-en-e pin tame alanglitum jongsi hala, kopulo ma non ke online pen hedi. Online pen nangpidet ta chok, netum dak soft print copy, detji. Soft copy. Oh, dak soft copy pen dak nang netum methang chi-print detji mati. Ako la, computerize nangji revenue, land revenue records an ke computerize nangji pu ke lake computerization aphan ta government atum poisa nanglo-etlo ke, dak khoros lo ke ante. Kalang la. Alanglitum computerize et nangpo le non an ke, kalang, non pi apot computerize redet la. Tangka ave pu theklor si nang, nang abinong nangpipe pulo ti ya. Nangpi kangtungte lo. Nangpi kangtungte lo. Kamatha ke chalakpik pule he. Chalak politics thekpik pule he, chematha. Lasi bang nangphere dorde pu ke lahelo itum. Lahelo. Nanglang. Lasi, lasi, kilu pu nangpukok lo mati hala, Rituraj Bora atum ta. Latum ke jontu he pu hala kipu-ilo ke mati. Isi abang ke tadi, mane direct nangpupo, ining kangmeme he. Oh, seta matha dam pame pulo nang tadi, lason ahok binang lo itum. Ining arlo pen ahok alam chekrong nangkok lo. Inut ai abang neli alam lechot lechot si ningjedet la yo. Non ningkan phli bak aphrang la yo. Inut ARO abang neliphan arju. Sir, pu, keche atum aphan ke longle pinok pu ahok ma, pu neliphan arju. ARO si nangarju tu. Mane lake, phu tarlok angchun si kedo nangpo labang ke. Sixth Schedule arlo tangte le pusi ningarju thurong lelo ma lata. Othan ni abang ke than ke than thu peme lo le he. Pinu tema pu lake pinu. Ta alangli pi ke pithu bom he. Lapu ya. Lasi ingnek soi soi lo alam abang ke itum, arsik pik alam lo, lasi ARO jasemet pet abang ke itum longle henlo kethenei lo, det along ke. Itum alongle le avelo te lake det masi avelo. Avelo. Lasi la itum Karbi lapen inglong aso atum do-an atok an do konama kedo-an, alanglitum jongsi patta kacheselam aphan ARO asai hem along vang tangte akhi adat ave ke alanglitum rapdun nangji dak ARO along office along kachoklem kedam atum abangke, mondol jasemet pet atum abangke. Rapdun nangji, akhi kachongchipdun pu abang kali, kerapdun thu nangji. Lasi laso aphuthak abangke ilitum kadokave ta rat atum abang laso aphuthak abang itum ardi pi pen laso aphuthak abang itum kaningje pangcheng nangpo. Ongdung atum abangke longle alam pupo, hala mondol aphan kachepame pupo, hala kopima kehang ading si do beta pusi itum padam re pida titi. Lasi laso abang itum abangke ington nangpo laso aphuthak abangke. Lalo lapen non adunthu kethan ponji alam abangke itum apor non minute 10 dolang jo. Lasi labangke isi historic blunder pusi itum pu nangkokpo, itum lake pini mek selok het pensi damtap damthu lapuson bisar si mandetlo. Lasi la nangkeman abangke lake ningkan 2009, 2009 aningkan. Halaso aningkan kopilo ma keman abangke Assam Administration of Justice in Karbi Anglong Act. Laso apot pass det Assam Assembly along. Halaso ahut ilitum MLA do, jokta thang het ahut jokta khamkhedun abang ave. Seta chorolo Jagat Sing Engti alangli inut khamkhedunlo, lahenlo. Lapen ilitum rat abangke halaso ahut itum chesongpiklo, itum customary law abangke ingjirlutpo pulo itum chesonglo. Lasi laso a-act vandetlo, Assam Administration of Justice in Karbi Anglong Act 2009 vandetlo, lapen hala aban Rules for the Administration of Justice and Police in Sibsagar, Nagaon, Mikir Hills Tract under Scheduled District Act 1874 la abangke pangjirlutlo. Anke non abangke dak IPC, CrPC ta non abangke dak applicable. Lasonsi laso aron pen mandetlo. Lasi laso aphuthak ningje sasa. Kalanglo hala 1937 a-rule ta papavedetlo, la-anchot ta kalilang 1954 aningkan. Administration of Justice Act 1954, hala ta papavethudet khangjang lasi, laso alam abang neli non anta chini peme thekthedetlo, athema na 1954 a-act ke lake dak Sixth Schedule paragraph 3, paragraph 4 pen 5 atengsi kapepass. Pass. La Sixth Schedule apot dokok le 1954, konat ne do ho, land Justice. Justice 1954. Management, non-tribal. Rules 19, chethan le non menmen long thekthedetlo jo 1954. 1954 neli akitap ta tokthu-etlo labang. Akitap ta do hala dak ko nar lo non long thekthedetji. Laso abang akitap ta tokthu-etlo 1954 aningkan a-rules kaselam apot. Administration of Justice Rules 1954. La dokoksi, dokok tangdet le, kopusi la 2009 aningkan a-law ako kapepass thu unlo ma. Sixth Schedule amendment tik ke lason a-law kepepass un-edetji. Un-edetji. Seta pepass det kopu aniyom lo ma labang ke, ilitum chesong nang. Chesong nanglang labang ke. Ako labang ke ilitum neli amatha iko discussion. Ilitum angbong discussion seta klem nanglang labang ke. Lapen ke seminar seta klem thu nanglang. La 2009 aningkan keklemji pu ahut meeting do, High Court pensi nangtoi ke mati di, komatne arloso monit Mrs Hazarika pu Mayong Borua pu Mayong si a-chairman kacheplang, lasi alangli vanglo, alanglitum aphan ta nanghang, neli ta lapu lapen man neli ta lutdun chok a-meeting along, lapen anut kaprek ta do-olang, halaso ahut nelitum oppose dunpiklo. Halaso ahut nelitum ta oppose dunpiklo. Konatlo ne la kedo. Kopu dak Rules of 1954 he. 1954 apot dokok le kopusi la 2009 apot kedo thek ma. Anpen hala Sixth Schedule paragraph 4 pen 5 amend mepin le kopusi lake klem thek ma. Labang. Administration of Justice Rule 1954 ke ante. Yes, okay. 1954. Lasi, itum leader atum ko-an kamatha arduk ma arduk ni la, lasi theklong tanglo. 317. Ilitum he. Oh. Ante 1954 sa rules dokok phile. Mane 317 la chini mati bori, jo. That, La 317 ateng ke ilitum, court, district council court, constitution of courts, village courts pu pini ni anta do-etlo. Subordinate district council courts pu anta do-etlo, pen district council court pu anta do-etlo, lapen ke ilitum laso ateng pensi ladak, court, building ta, kim ta kim langlanglo, ta council langlo. Non sangman tam dirhet. Non ke thangta kali thudet, pinchong thudet. Sangman. Lasi. Subordinate district council courts pu ta do. Lapen ladak, laso atengsi, Khasi atum ke non anta dobomlang. Dobom. Khasi Jaintia atum ke non anta dobomlang, Garo lapen, NC Hills ta dolang. Seta NC Hills atum abang ke, lata Dimasa atum abang ke, che-en dun thuthedet. Hala Hmar Kuki atum si en dun chot hala abang ke. Lason hala dak ta. Lasi laso apot kopusonsi la keklemdet ma labang ke ilitum, kelang nangji dolang. Seta laso aputhak Congress atum aphan abang neliphan nangthak ke, lake Sixth Schedule pen ta khang un-e le. 2009 aningkan laso aron nangpaluchok abang ke lake Sixth Schedule pen lake khang un-e pusi neliphan nangthak. Neli kachini ateng ke lapu ho, kekhang un-e pu halatum kipudam abang ke, executive pen judicial, paprek nangji, separation of executive, judicial, separate nangji pu lahei kipudam ke. Anke hala paragraph 3, paragraph 4 abang ke lake administration executive anatthu si jasemet kedo. Paragraph 5 abang si judicial jasemet kedo. Lapen ke, Sixth Schedule ke constitution ke di. Lasi hala a justice administration of justice ta, for example, example lason en nang, itum arongtin ta servan kep do bodi. Servan kep ke ajahak atum kepulo ba aphrang pen ke lake judicial pinak pule. Judicial binong ta kali, dak executive ta do, judicial ta do. Do. Ante India government, ta constitution lo, halaso a judicial ta aphrang ke, panchayat ta lata judicial pen executive dokoklo aphrang ke, amatsi halatum abang ke panchayat abang ke anchi pethe thuthedet amatsi, British a law abang si jasemet en dunlo. Lasi British atum abang ke ilitum aphan free nangpitekanglo, nangtum ilitum la, servan kep along le executive aside lapen judicial akaprek ladak si thakdet nangji ilitum. Abinong ke. Sixth Schedule area ke. Kalang. Separation ke hadak si keklem nangji. Separation pura bang apot endunvek nangji pu alam kali lake. Separation pu amat British atum ke ji pu alam kali. Alam. Along kaprek ke separate un-elo ma. Itum Karbi atum a justice angbong ta separate un-e lake. Kalang. Thak un-e lake, separate pu Karbi atum nangbuji dundedetji mene. Thak dak un-e lake. Executive pinchongdet nang, judicial pinchongdet nang. Pinchongdet. Servan kep ta hini pedokok henlo, dokok. Arongtin. La polling si ilitum hala hong pen non ke la IPC, CrPC lahai ilitum dengning pu alam kali mati sir. Kali ke. Non abang ke lapu-an angdeng si nangleroklo, emethang angbong le lam ki lam phong do sita, kaike ta police, court, daksi itum abang ke hela nangverlo. Kedamtang hala itum a-Karbi Recho alam. Karbi Recho along, aphuthak rong arak along pini alam kidolo. A-case kele abang ke police station along si ledam roklo. Police station along lerok aphi abang ke itum a-Recho aphan abang ke dak ke aman apeng pipe pin si ha jail pondetlo. Alam abang ke ilitum angbong alam ki pulotangte ilitum angbong si dak chingsai nang. Methang angbong si dak lam ki lam phong chepajut nangji pulo. Sita ilitum a-Karbi Recho aphan aman pipe pin si police atum dak pen kepon. Abinong kepon un-e. To lahai hui alam abang ke ilitum lake methang kaphola phola methang kachelang thekthe pulo la abang ke. Lasi Congress atum ahin pen, jahak lam voi longlo, kekhang un un-e pu alam ningjelo, kekhang un un-e abang ke hala ke aphi damlo, Kekham ke angthek si theklongle. Theklongle. Kali, council pen ta itum kroikre pu theklongle, lapen MLA atum ta kroikre pu theklongle. A nature masi Congress ke hedi ha 1969 le autonomous state pachirui phit hai. Halaso pen masi non ta laso kapachirui a nature ke dokok lo. Dokok lo, ta monit atum kopusi Congress aphan non dunbom nang ma. Lahelo non abang ke. La 69 lo, lapen 69 aphrang ta dei. Langdam thu-et tha, hala 1952 aningkan interim, 53 aningkan interim council bi le hedi. Interim hala ke election avepin pen. Avepin pen. Laso apotsi 53 pen 57 an pen dokok amat, election papavedet amat, halabangso angbongsi kenangji an la, keche atum aphan kenangji an alo abang ke pasi lam la, lapu. Lam la. Okay, klem thu ke. Non nanglitum chelang tame. Dak kasohi an ta chief secretary, komatne secretary saise le. Chairman le sohi kipi kali ladak. Chairman sohi ala aridak chepichit lata. Mane DC pina. Rajkonwar. Rajkonwar. Rajkonwar, Rajkonwar. Lata 1963 lo. 63, lata. Ala. Dang aso aphansi council chairman ta kepek thu la. Non office ke chini, laso alam abang. Amat halasi aridak ke chipilo. Seta la keche aso aphansi ali kedo a regulation. Lata. Lasi alam an abang ke, ilitum aphan kenangsot, ilitum aphan nangkeraikom nangji aron an abang ke laso abang ke avedetlo. Non pun ta selam le pinlang bon. Selam le pinlang. Seta la ephan nangkapahenoji aron an abang ke selam lap lo. Selam lap. Selam lap. Selam lap. Non, ala BJP, ala BJP atum ong nangthekthe ong lo non abang ke. Hala Sixth Schedule along ke, kaselam paphrang cheng nangji ke, paragraph 2 sub paragraph 7 helo ke. Kalang, kalang. Labang bikok amat la paragraph 3 pen abangsi selam beret lapu ya keklem thu abang ke. La ka Sixth Schedule kaphalang ho aphan lok ya keklem thu abang ke. Lasi, anke non ta hala democracy ateng pen ke. Neli kachini ke democratic ateng pen ke hala 1953 pen 57 election tangte tik kaselam an ke lake, iya, democratic pen ke lake, ultra vires labang ke chokche lake. Chokche. Democracy ateng pen kali. Athema democratically elected a body kali, a council kali hala. Kali, kali. Halatum si kaselam, kaselam ta Assam government si selam baret. Kalang. Kalang, kalang. Lake non amat ta, non a council atum ta reject, repeal rap, repeal et ra akaprek selam thu et. Alanglitum thek asonte, aning hang asonte, hai asonte, kehai abang yo. Hai asonte alanglitum klem nangji. Klem nangji. Seta alanglitum kehaiji pu abang ke matha sungkrung lo. National Party nang ya. Ala 24, para 2, sub paragraph 7 ning ke haihedet tangdet lo. Hello, hello. Lasi piningve apor ke dopiklo yo. Lasi piningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 148, laso angdeng abang ke ponsi itum kachingki kangton lo, lasi labangso angdeng along nang itum lamthe mesen mesen nangpidun, akehai J I Kathar, akehai Sarkiri Rongphar, lapen akehai Dipen Rongpi, alangtum aphan suri suri kachoro pajir-iklo, lapen te itum along pini labangso angdeng nangkelangdun arat do-an, lapen nelitum aphan ning nangpathidun kadokave aphan sitame nelitum ahin pen kardom pajir-iklo, lasi labangso aphuthak neli rui phuipo, ilitum along regional political party kacharjap nangji kenangsot, itum high command alam arjuje pin pen itum methang kacharjap kenangsot, lapen te ilitum methang alongle adhik paikas kipi amen pen hala hong pen kevan. Emethang alongle tiki ke pen hong pen monit kevan kapatiki abang ke itum ington nangpo, arong arong atum chingvai nangpo labangso alam abang ke. Lapen ARO asai hem along mondol lapen kaprek kaprek atum, ilitum methang la dukdet a-Karbi lapen inglong aso atum patta kaselam mate kaprek kaprek akesung amen pen hadak kedam along abang ke akhi adat ingsit dunde pen kacherap dunji aphansi choningrilo lapen rat atum ta labangso aphuthak kachingvai aphan choningrilo lapen non labangso Assam Administration of Justice in Karbi Anglong Act 2009 labangso aphuthak ta ilitum mo pen sar lapulo itum seminar lapen itum dak bidi sore kachipi nangji itum kangse kangchap nangji kenangsot itum tovar chiri nanglang itum. Lasi laso aphuthak chingki ponlo, lasi nanglitum ta labangso alam arjan share-ik tha, paklang-ik tha, lapen te amsi nelitum aphan jakong pion tha, kardom. Kardom.